Mae cyfran sylweddol o allyriadau nwyon tŷ gwydyr ac ynhyrchir gan systemau cynhyrchu da byw yn cael ei ryddhau ar ffurf mithen ac ocsid nitrws. Cynhyrchir y ddau nwy hyn o wahanol ffynonellau ar y fferm. Cynhyrchir mithen o eplysu enterig, tra y daw cyfran helaeth o'r allyriadau ocsid nitrws o briddoedd o ganlyniad i'r defnydd o wrtaith nitrogen synthetig, slurry a thail da byw, yn ogystal â gwaddod troeth a charthion ar y tir. Fodd bynnag, mae potensial sylweddol i liniaru nwyon tŷ gwydyr o fewn systema da byw, drwy weithredu mesurau i leihau'r allyriadau a gynhyrchir ar y fferm. Gall y mesuriadau hyn arwain at wella effeithlonrwydd cynhyrchiant da byw, yn ogystal â chynyddu proffidioldeb y fferm. Mae enghreifftiau o strategaethau posib yn cynnwys gwella perfformiad da byw drwy godi'r cynnydd mewn pwysau byw dyddiol, tra yn gwneud llawn ddefnydd o'r deiet. Lleihau nifer yr achosion o afiechydon, enghraifft clothni a llyngyr o fewn y ddiadell, neu niwmonia o fewn y ddiches sydd yn effeithio perfformiad. Lleihau cyfnod lloia buchod sugno a gostwng o'i peffrod pan yn cyfloi am y tro cyntaf. Cynnwys codlysiau fel meillion sydd yn sefydlogi nitrogen atmosfferig mewn porfeydd. Gall hyn leihau'r angen am wrtaith nitrogen synthetig a'r allyriadau nwyon tŷ gwydyr sydd yn gysylltiedig â hyn.